l'armoire était sans clé. Sans clé, la grande armoire. On regardait souvent sa porte brune et noire. Sans clé. C'était étrange. On rêvait bien des fois au mystère dormant entre ses flancs de bois. Et l'on croyait ouïr, au fond de la serrure béante, un bruit lointain, vague et joyeux murmure. La chambre des parents est bien vide aujourd'hui. Aucun reflet vermeil sous la porte n'a lui. Il n'est point de parents, de foyer, de clés prises. Partant point de baisers, point de douce surprise. Oh, que le jour de l'an sera triste pour eux. Et, tout pensif, tandis que de leurs grands yeux bleus silencieusement tombe une larme amère, ils murmurent. Quand donc reviendra notre mère? Maintenant, les petits sommeillent tristement. Vous diriez aller voir qu'ils pleurent en dormant, tant leurs yeux sont gonflés et leur souffle pénible. Les tout petits enfants ont le cœur si sensible. Mais l'ange des berceaux vient essuyer leurs yeux, et dans ce lourd sommeil met un rêve joyeux. Un rêve si joyeux que leurs lèvres mi-closes, souriantes, semblaient murmurer quelque chose. Ils rêvent que, penchés sur leurs petits bras ronds, doux gestes du réveil, ils avancent le front, et leurs vagues regards tout autour d'eux se posent. Ils se croient endormis dans un paradis rose. Au foyer plein d'éclairs chante gaiement le feu. Par la fenêtre, on voit là-bas un beau ciel bleu. La nature s'éveille et de rayons s'enivre. La terre, demi-nue, heureuse de revivre, a des frissons de joie au baiser du soleil. Et dans le vieux logis, tout est tiède et vermeil. Les sombres vêtements ne jonchent plus la terre. La bise sous le seuil a fini par se taire. On dirait qu'une fée a passé dans cela. Les enfants tout joyeux ont jeté 2 cris. Là, près du lit maternel, sous un beau rayon rose, là, sur le grand tapis, resplendit quelque chose. Ce sont des médaillons argentés, noirs et blancs, de la nacre et du jais aux reflets scintillants, des petits cadres noirs, des couronnes de verre, ayant 3 mots gravés en or. À notre mère. Sensation. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picotés par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme, et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme. Mars 1870. Soleil et chair. Le soleil, le foyer de tendresse et de vie, verse l'amour brûlante à la terre ravie. Et quand on est couché sur la vallée, on sent que la terre est nubile et déborde de sang, que son immense sein soulevé par une âme est d'amour comme Dieu, de chair comme la femme, et qu'il renferme, gros de sève et de rayons, le grand fourmillement de tous les embryons. Et tout croît, et tout monte. Ô Vénus, ô déesse, je regrette les temps de l'antique jeunesse, des satyres lascifs, des faunes animaux, Dieu qui mordait d'amour l'écorce des rameaux, et dans les nénuphars baisait la nymphe blonde. Je regrette les temps où la sève du monde, l'eau du fleuve, le sang rose des arbres verts, dans les veines de Pan, mettait un univers, où le sol palpitait, vert, sous ses pieds de chèvre, où, baisant mollement le clair syrinx, sa lèvre modulait sous le ciel le grand hymne d'amour, où, debout sur la plaine, il entendait autour répondre à son appel la nature vivante, où les arbres muets, berçant l'oiseau qui chante, la terre berçant l'homme et tout l'océan bleu, et tous les animaux aimaient en Dieu. Je regrette les temps de la grande Cybèle, qu'on disait parcourir gigantesquement belle sur un grand char d'airain les splendides cités. Son double sein versait dans les immensités le pur ruissellement de la vie infinie. L'homme suçait heureux sa mamelle bénie, comme un petit enfant, jouant sur ses genoux. Parce qu'il était fort, l'homme était chaste et doux. Misère. Maintenant il dit, je sais les choses, et va, les yeux fermés et les oreilles closes.